Kiambo teke no kwa eno onto no kangu wa Kongo dentote la mono mwane no mono leke no mono kunde no mono antekolo no mbokelo mono kumbo ovo zina dia madi ya masamba manga sengene na ingete mono kikilondo ya toma kuza tombolo ila munandinga ya kikongo kiako kianga ni kiako mbuta kina mpwidi mbuta ingeta imono kikilondo ayo ngizi didi aka mvuwa mpa wambote kwa yeno onto no kikilulu kundandanga mpangizame masemame ngudizame nkaizame alekiame waname mbutazame mpe mvuwa mpa wambote kwa yeto aonto no bikavo mvuwa wampa wa mafunda mole ye maku mole ya wakalamvu wa kiese wakalamvu wa mayangi wakalamvu wa luvu famu wakalamvu wa mambo te muna mambo mayingi tuvanga muna zingu ketu ingeta iwowo kikilo bika nzambi nkumbwani yaziti swadia kaya vuanda vanafulu kiani kikilo inaifuene kadi yani utuvene luve lwa kadi aka mvu wao leka sikama ke divana kene kwa muntu aonto noko kanti nsambu tubakanga kuna kwa mfumu nzambi idina vutu idi funda dia matondo ingeta unakatu yantikidi muna mvu wao ka kala yeto kaka twalua kampedi aka kuna ntoka mvu wao ingeta ngizi didi aka mpati voto amokena esa lukieto kia ndinga kikongo kina kaka ki gyo ya kongina kaka vava mpasivo muna mwanga kaka entsango muna ndinga ya kikongo muna vuatu muna endingeto ya kikongo ye kinkulu kieto kiako kiangani kiako mbuta iwao yeto akongo tufovanga ngizi didi aka mvuwa mpa wao yantikidi tufete soba mpe na zingu yetu tufite soba muna zingu yetu omvu wa wampa tutoma kuditala tutoma kudifimpa tutoma tala kikilu fionkono na kikilu avei fete singika avei mfete kadila wovo mambo menda kaka mambo te ingeta idinavo ya luvove sempevo madi ya masamba wa kudikididiaka esalu kaka salu ngita bokelela vo kyankoki munaki Kongo munaki mputulukezo bavovelevo publicidadi munaki falansa babokelelevo vo publicite se esalu diaka ngita sala ozolelevo esalu kiaku kiazayaka na eviadiaku kina babokelele munaki mputulukezo vo impresa muna france vo compagnie unadiawo munaki Kongo tuvovelevo via vo via diaku unadiawo ozolelevo diazayaka na saluki yako zaidi ovanga ozolelevo diazayaka ni saluki okyo bokela madi ya masamba muna whatsapp twamoke na mpasivo twazaya we tufite diatisila enkoki yako iwawo kikilo mpasivo esaluki yako kienda ukuntwala iwawo kikilo iwawo iya ilumbu kadi mono wa frame color mvo andidi frame color kadi yani wawo ngita bokelele onkoke ya ilumbu frame color yandi olambanga etinta muna mputulukezo tinta muna kifalanse vo couleur ya ubelamba ngayo ya umpebe tutekela ngayo ya kuna Kongo bena kanti kutoka ni kwa kukonge Kongola wina kukongo Brazzaville wina ozolelevo frame color ya basadila esalukia honto nganzo tuka kuna tunga te kuna mfokolelo bokela kaka madi ya masamba sone kavu mama madi ya masamba ntuikila enomba kia frame color vana kwa mikuvana frame color vobokele nani okudiamba mbuta Fredi Muyenge frame color ya ina frame i Fredi Muyenge yani usinga kutambudila vo yuvula kaka mbuta Muyenge nkia saludi akalusalanga yani bosiketo makusasi lavo esalutu salanga eki salu ya ingi besalanga inaitadi divo tuka kuna ntungi lwanzo ate kuna mfokolelo esuma mpetona ngezolelevo mono nzo amenzolelevo batula betona diambuaki batule tona dia mpembe batule tona vo dia ndombe konso tona nge dinozola ya uvanga kwa ubefanga lubokela kaka moke na yoguizana kumoni kwa kuonga konso vana wina yeto mpe wantu akumputu
tutatungisa kuna mavata bokela kaka frame color kikile yao salu yambo te kikilu baza idio sala idina vo inkoki wa frame color yo sato frame color una ya mbokela kaka mono madi ovo unchonekena ovo mama madi ya masa muntu ikila enomba kia frame color ngina kia bosi ikutu ikila ingeta ntondele idina vo ngizidi diaka ngizidi mwamumvu wa wampa wawo ngizidi kwa yeto mase yizingudi tutalanga owane eto tugutanga diambu dia wana ntoma dio vutu kilanga kadi ouno kia kiyeto setungudi yeno selumase wantu lokunda andanga ndonga tunovava vosetwangu kala yomase kanti kuna nima kuna mvumia lutidi yeto mpito akala owana ngudi zeto yomase meto mpe batoma kutusingi kilanga batoma kutu songesa ngenjila munatando kieto yetu twatoma santu kadia mdanki kaito akele ye palaki na moko yetu nchaka zetu za kelenge nchaka za malata nchaka za bitendi owana makala nchaka za somba dia malu nchaka za kwenda koki makalu mamalata nchaka za ingi kaka za kinchu amina nchaka za ingi twakalanga za okanchuma mchunge ya iwana kabaze saka nako ya nchaka zao kaka momo palaki kaka nchaka zao idinavo yeto zingudi yomase tuzibulo meso kaka kuna kwa wana kadi sungula ntoma vovanga vo sungula oyeto twaiza kuntiza mindele wana bekalanga kaka vo mame mono kutu antido au entuka lumingolo alu lumbu kia sabala kwa nkundi amenkwenda leka ikwa kuna nluti sila efuku mono madi wana me kibekwenda leka hunjwa muntu kunjwa nkundi nkwenda leka ngatu kibekwenda leka kunjwa wantu kokadi nzaya ngani yambote kwa nina kantu yeto wantu nge utamona kaka vo mwana kete kwa nikaze kwa nidiambu kwa kanti kiongolo kunanzo yakundike kuendanga mwana wamana zayanga maonsono mana kutu mtamu zanka konge ngudio vongese kwa lueke voko mwana wamana luakanga vo kadi yao etando kia kintinu swalu sebeta kuendela omambo mana kutu nge kuzeko mwana wazayanga mo utakumona ngadinda idina vo kwangu diye mase bana bemonanga vo sungula kwa yetu tunakuntiza mputu bana bemonanga vo mwana kaka konso kwa ntangwa kaka mono kwa nkundi amenkwenda leka omwana wake voba vovele vo olumingo la lokukwenda kumwana dila bokomoka tufete zibulango meso ekuma omwana ndio kitoma zolelanga kunanjo akundiani ekuma kadi mwana ntanga kaka owunu kia kiketu bangilanga diaka kovo mwana nkento kendi ko mwana yakala kenda konto mwana owunu kia kitufute kuba bangilanga kakala nkento kakala yakala owunu kia kiwana yakala tufute kuba bangilanga kadi dodokolo do mwana mosi wamvu kumi ezole ke kakala nuna mvu wa utumanisi omwana ndo ayino watoma zolo nkundi anyamundeli betanga ngayani sikola imosi batoma zolana omwana ndo ayino wamundele betanga nga sikola imosi omwana omwana ndio wa yetu andombe omwana yetu andombe zolanga toma kwenda leka kwa yingi kunanjo ya nkundi anyamundele osediani ketuma kianga lalangako kanti ongudi oyete angudi kinavo ntima miazezo katukalanga papa yambula kwani kenda kwani oseki kilontima wakanga makaka wakelenge kanti kina ongudi voko telegaka oyantikide kotele mwana ose oyambuidi wele volumbu kia kina bavo vile kaka vokukwenda kumwana boko moke dila kadi mwana boko moka dila
ngudi vo wizidi ovo veleka papa yambula kinda kwani menkundi ani nkundi mpe kuiza kikuizanga nkundi kuiza kakikuizanga suka kakikuizanga ba mokene ba wele kwandi keleka nko kantio yani mwane to ndombe yani to makonda koleka vo ilweke kako lumbu ba vovele omwana ndombe vovele vo bika ya bokela mpe nkundi amekeza leko kwa be bokela ngudi ya mwana ndo ana ngudi ya mwana ndo ana kezolanga yavo mwana mikileka kwa yenoko kanjo mwana ndio wa ndombe yani utoma kwenda leka ngunanzwa mwana mundele kediambo kongudi yesempe bezayanga ovo kunzwa kingandi keleleka waluaka ilumbu kimosi omwana mundele wizidi kokonzo ya mwana ndombe okotele ovene mbote bakotele kwa munasuku beta saka nentaka za ozozo za video games bokelelwanga muna kimputulukezo ntaka zozo za kaza palaki bantikidi saka na ongudi munasuku ose munasuku diankaka la uta goma einkuti yani yomwana nkaka aleka omwana ndio wakumiyezole yonkundi ani munasuku diani babindikidi ekielo ongudi kalwa yani bikante tengenda tala wana kadi kitakuba wadi akako kalwa kango mwamuna suku dia wana omwana to ndombe yani inkento omwana mundele yakala lubakisa kitoma vo diati la kukadi wana mpepe kundandanga beta sakana intaka za papa ya mama kanti ya wawole wana makala kutu munankati kwanzo ya ngudi yose ya mwana ndombe omwana wa yakala inkento ovene sina omwana mundele yakala yokotanga kuna sina lutabakisa idinavo omono madi ya kizolanga kuvo mwana wizidi yonkundi ani kuna lukala vaseka boke lukala vaseka ko lukala kuna mbazi lukala kuna mbazi kadi wana ntunge ya kebe mmonanga dia kawongako kebe kalanga kwa udi akampencho niko kwa yao mama mpile yo kwa yao mambo te kwa nimena vanga kwa ni malindi vanga ongudi waka mone mpile mama mpile ya ina obokele usedia mwana vo papa wiza mambo mbwene kia mambo tala mambo mbwene ena ose ofuemene yani vo vaikiso ndio mwana vaikisa mama mbikena ma vaikisa mwene mambo ikuvuvisa mono kizolanga ndio yo mwana ko kanti ongevo vaikisa babokele ngudi ya mwana mundele wiza bako mwana ko kadioeto vaika kututuvaika ole babokele ngudi ya mwana ba moke na yandi ba mwene wonga wa mundele kabavovele diambo ko mundele wizi bako mwana ni bele ya ubasuekele mbumbe yoyo wabasueke mbumbe yoyo kidiambo mambo mpe mainda kwani ondo aino omwana ndombe bamboto ele epala kivo osidio kunadi akayeluve la kala epala kiko vamoko mako kadi mambo momovangidi mama mpasi mama mbi bayikidio mwana bangwende kutu kanti sikola imosi betanganga mwana ndo aina kituzeko toko kuna sikola kitibikonda bwana nanga overwe mwana ndo aina mundele kinavo bansimi ni omwana ndio wandombe wele vanga dia kikundi yo mwana wa mundele yao wa mindele wao kazola mpedi aka ovanga omambo kavanga kwa mwana ndombe kwa mundele oku hakuna wause kama simbako omasema mwana ndio aina wanzolo wa mundele kavita kwenda bebe sadiaka babokele ongudi ya mwana vo talo mwana kwa mambo kivangilanga mambo ke kazolele vanga kuna kwa mwana ito omama mambo ka mambo te bakotele wao kuna mambo maloeke kuna kwa luyalo wawa luaka kuna kwa luyalo omwana ndio wa mundele seyongudi bavambana wao ose kuna kayenda kwandi wabavambana yongudi ya mwana kuna kayenda waenda kituka kwa nivo se mama
waenda kituka kwa nimpile yaina semama muna muntu mosi mwana nsuka za lumingu ose baka kikuza kumbakanga kiongolo kinese kikuza kumbakanga ose wakituka kwa ni semama elle kwa ya uyoyo ya honto no bevangilango mambi omwana mona kwa nike monanga kiongolo omwana omo mambo kuna kwase kaenda mulongo kela kina kikwenda nga kuna kwase omonanga kwa nikize kwa mekoketi wabevanga yani seke vanga mambo mani yonkwa mwana yakala mwana mona ke monange ketelle kwa ya uyo besadilanga mwana ikamone yeno yomono wa usikatuzeko kancho mwana kuna kaenda bebela kuna kwase dia mwana kuna kwase dia andikikilo dia nguta wabavamba na ngudiani wenda kituka kwa nivo semama idi navo yetu angudi yeno mase ketu vovele kovo wana kabelendi kala ya kundiko kanti tufete zibulanga kikilo meso muna wane eto meso tufete zibulanga entunge ya kita baki sako diambu dio mwana nkento mwana yakala bakumi isidio kwa uvu diambu dia mbote dilenda vanga makwandi kebe mwena nga dio akansoniko kebe mwena nga dio akawongako idina vododo kolodien ayeto kimama yeno kipapa enkindo yo tunwana yo kintwadi kelu yeke kela kaka ko yeto kimama ketu yeke kela kaka ko vo yeno kise yeto aonsono yeto awole tufete nwani na kukimosi idina vo mambo ngitidi mao ke inkotelo ya itukotelo ke tutomene mogo ngyanchikidi kya kikyambote ko kanti tufete movovelanga mpasi vo twazibulo meso twabake ngangu twazaya vo we tufite natina mambo mampileo idinavo luto masala vonzambe zolawo bosi tukuiza dia kai moko yankaka munandinge tokaka ya Kikongo kyako kyangani kyako mbuta kina mvidi mbuta moko kyaki mwamu kimvuka keto kya ndinga zeto kitwadisanga kwa mono weno mwana wono mwana ntekolo wono mwana nkundi mbokelelo muna nkumbu ya madi ya masamba manga sengeni mvuwa mpa wambote kwa eno onto yoyo